insert the flat metal fitting into the buckle and pull the strap to tighten. To release, simply lift the upper portion of the buckle. Turbulence may occur with no warnings. We recommend that you keep your seatbelt fastened at all times, even when the seatbelt sign is off. In the event of emergency, you will hear the command to brace. Refer to your safety features card for your brace position. Do not take any carry-on items with you during evacuation and follow the directions of the flight crew. There's a total number of 8 emergency exits on board this aircraft. There are 4 window exits located in the cabin over the wings, 2 emergency door exits located in the forward, and 2 emergency door exits located in the rear. Please take a moment to find the exit nearest to you along with all the exits, keeping in mind these will be right behind you. Should power loss or emergency occur, floor level lighting will come on automatically and all exits will be indicated by, you guessed it, illuminated exit sign. Now should the cabin pressure change, full rostrum max will automatically drop from the panel located above you. Remain seated, immediately pull the mask towards you to start the flow of oxygen. Place that bright yellow mask over your nose and mouth, securing it behind your heavy elastic strap. Pull on the 2 loose ends at the front to tighten. Please put on your own mask prior to assisting others. Oh dear. In preparation for takeoff, please ensure your seat back is upright and your tray table has been stowed. If your electronic device becomes wedged within the seat, do not adjust the seat or try to retrieve it. Call your cabin crew immediately for assistance and always use care when retrieving your carry-on items from the overhead bin to avoid injury to yourself or other guests. Thanks for making this part of your flight today. Sit back, relax, and enjoy the flight. Oh, he's gonna do it in French. Oh yay. Y compris les ordinateurs portables sous le siège devant vous ou dans un compartiment supérieur. That is good. Does anybody speak French? Old style humor. Votre sécurité et notre sécurité. Veuillez nous accorder votre attention alors que nous présentons les mesures de sécurité suivantes. Vous trouverez devant vous une carte des mesures de sécurité concernant cet avion. Veuillez en suivre avec nous les points importants. La cabine est munie de voyants concernant les ceintures et l'interdiction de fumer. Veuillez vous y conformer en tout temps. Il est interdit de fumer, d'utiliser des cigarettes électroniques ou des vapoteuses et de consommer vos propres boissons alcoolisées, y compris celles achetées au boutique locale. Votre ceinture de sécurité doit être bouclée et ajustée à vos hanches lorsque les voyants des ceintures sont allumés. Pour ce faire, insérez la languette de métal dans la boucle et appuyez sur la courroie pour l'ajuster. Pour la détacher, soulevez la boucle. Une urgence peut survenir sans avertissement. Nous vous recommandons de garder votre ceinture bouclée en tout temps, même lorsque les voyants des ceintures sont éteints. En cas d'urgence, vous entendrez une commande vous demandant de prendre votre position de protection. Consultez votre carte de mesures de sécurité pour connaître votre position de protection. Ne prenez aucun bagage avec vous en cas d'évacuation et suivez les directives de l'équipage. Il y a au total 8 sorties de secours, soit 4 bulots de sortie au milieu de la cabine, au-dessus des ailes, 2 portes à l'avant et 2 portes à l'arrière. Prenez le temps de repérer la sortie la plus proche de votre siège ainsi que l'emplacement de votre sortie. Si vous faites d'alimentation ou d'urgence, l'éclairage de plancher s'allumera et toutes les sorties seront indiquées par leur enseigne de sortie illuminée. En cas de changement de pression dans la cabine, le panneau situé au-dessus de vous s'ouvrira et déclenchera les masques à oxygène. Tirez immédiatement sur un masque et se libère. Laissez-le sur votre nez et votre bouche tout en passant la bande élastique derrière votre tête. Tirez sur les 2 extrémités à l'avant pour l'ajuster. Mettez votre masque en premier avant d'aider les autres. En préparation du décollage, veuillez redresser votre siège et votre tablette. Si votre appareil électronique reste coincé dans votre siège, n'essayez pas de le récupérer ou d'ajuster le siège. Demandez immédiatement l'aide d'un membre de l'équipage de cabine. Afin d'éviter de vous blesser ou de blesser l'autre invité, faites attention tout le temps lorsque vous récupérez vos bagages dans les compartiments supérieurs. Merci d'avoir choisi WestJet pour votre vol aujourd'hui. N'hésitez pas à communiquer avec les membres de l'équipage de cabine si vous avez des questions ou des préoccupations liées à la sécurité. Nous vous souhaitons un bon vol.
seguridad. Tener sus manos, brazos, pies y piernas. No.